remettre sur l'enclume l'ouvrage de ta vie. Tu as rendu par déviance froid tes immenses champs incultivés. Tu n'as plus de conscience, de joie, tes rêves se sont évaporés. Mais jusqu'à quand, en ministre, ton cœur de bitume, scellé d'un grand volcan sinistre de peur qui fume, jouera ce registre tronçonné d'amertume? À l'insu de tes silences, amis, ta protection, j'ai entendu ta méfiance, tes noms dits à foison. J'ai vu tes souffrances d'aujourd'hui, ta résignation. Alors, j'ai su ta différence dans la vibration. Or, j'ai connu les malchances aussi, la trahison. Dès lors, j'ai cru fort en ma chance pour consolation. Au risque de souffrir, j'ai choisi de m'ouvrir, à tort ou à raison. Seul risque de grandir, je choisis de t'offrir mon trésor en moisson. Risque de t'embellir, si tu choisis de t'en servir à ta façon. Par frousse d'être blessé, remonté, tu t'es blindé. Ta frimousse ne laisse rien passer, tu es fermé. Souce bien gardée, tu crains sans fin d'être aimé. Dis, pourquoi ne pas remettre l'ouvrage de ta vie sur l'enclume, lui permettre d'évoluer sans cage, sans penser perdre plume. Mais pour autant, je crois que ce que je véhicule, c'est pas Muriel Brosset que je veux mettre en avant. Muriel Brosset est au service de ses textes depuis 2 ans. Je suis l'auteur de plus de 250 textes. Je suis une personne qui a mis très très longtemps avant de connaître sa valeur. Et je l'ai mis en connaissant toutes les palettes de gens qui se sont trouvés autour de moi. Voilà, si vous me permettez. Je vous remercie. Merci. Le trou. Situation inconfortable, le trou. À la limite du supportable, dirons-nous. L'endroit y est froid, il n'y a que soi. Tout est dur, rien n'est mou. L'air est impur dans le trou. Plus d'espoir à l'horizon que du cafard à foison. On broie du noir dans ce trou noir. On a mal, on souffre dans ce sale gouffre. On ne s'intéresse plus aux oiseaux ni au ciel. On ne voit plus le bout de ce fichu tunnel. On a beau gémir, se plaindre de son sort. On a beau frémir, ne plus craindre la mort. Parfois pour 1000 raisons, mais surtout à grand tort. Implorer notre Dieu qu'il fasse ce qu'il peut, se tourner, retourner, se recroqueviller, ne plus bouger, pour s'en sortir après le délire, il n'y a pas à dire. Il faut taper du pied pour remonter et du trou vite s'en échapper. Même si l'on a du mal à le croire, après le vide du grand trou noir, réapparaîtra une lueur d'espoir. Alerte à la majorité. En préambule, voici incorrigible vérité. Nul n'est à l'abri de terribles éventualités. Certes, ils sont en minorité. En respect de ces enfants, ces femmes, ces hommes, considérés différents des autres personnes, n'étant plus dans la normalité par leur statut d'handicapés, heurtés déjà à d'incommensurables difficultés du fait de leur croix et de l'implacable fatalité, osons aborder au-delà de notre chance le sujet. Agissons plus que des prières, avec diligence. Cassons les barrières de nos préjugés. Laissons-les en arrière pour avancer. Refusons l'ignorance, n'oubliant pas notre responsabilité pour nous apprendre à aimer, prendre chacun pour ce qu'il est, chacune pour ce qu'elle est. J'invite et pousse bien plus loin la réflexion, sans fuite. Qu'est-ce que tu attends? T'arrive-t-il en ces temps de t'ouvrir? Pas au pire. De chanter en te levant, d'être simple, en paix, de danser avec le vent, humble, en toi rassemblé, de nourrir ton empire, de recevoir des ennemis, de donner sans reprendre, de croire en toi la vie, d'espérer tant d'apprendre, d'accepter les coups retors, de rire de tes erreurs sans grand regret ni remords, de travailler tes revers, de choisir seul ton bonheur pour couler dans l'univers. Non, qu'est-ce que tu attends? De n'avoir plus le temps? Thérapie pour le bonheur. Soyons là quand tu te tiens là sur toi-même replié. À de drôles d'envies tu t'es noué. T'as les idées toutes mélangées, dans ta tête c'est la mêlée. Tu voudrais arrêter la pendule. Tellement dedans ça se bouscule. Ce que tu manges ne passe pas. Patraque et ton foie. Tu te dis,
Elle est moche, la vie. T'as le cœur en charpie, sans aucun chahut. Quel tohu-bohu. Mais regarde-moi, ne fais pas cette tête-là. On dirait que ta mère t'a perdu, même si c'était vrai. Ta vie continue? Quoi? Que dis-tu? T'as pas besoin de moi? Assez, je te connais pas. Je te connais pas, c'est vrai, mais ta peine, je l'avoue.